Ce n'est plus nous qui sommes isolés, c'est eux. C'est Madame Merkel qui perd du pouvoir chaque jour davantage. C'est le titubant, Monsieur Juncker. Et c'est Emmanuel Macron, le président funambule, qui marche sur le vide. C'est Tsipras, l'allié de Mélenchon, qui se couche, et Salvini, notre ami, qui se lève. Ceux qui croyaient qu'une élection présidentielle suffisait à faire le printemps, que l'élection présidentielle avait arrêté le temps et avec lui la glissade de la France vers l'abîme, tout cela doit se rendre à l'évidence. Emmanuel Macron n'incarne pas le début d'un cycle, mais la fin d'un cycle.